doho umihat ko kito di kami agalno kaampay o sudo kinawo ko lumangad o kudi kamo nikit kotik langadit ko sinduol gisomoluhoy oku alansan oku sumonong ko Kanu kodo kogorisan soirah kumuli kono hilo oku ihpoingimpo kasasari o insanay kasarahan no ko opikudo hilo miampay romo matonu dit no kombal no koturu hit kinoyonon kudit no ko insodu dika amu oku kanu popologos dika tosong ulunan tuh ginawa diti ka akal pomuhang dika aiso sabab domi bok oku bayano timpu it popin sodu dato Aku dia sawi awi ginawo langatir ko sindol ginawo diti mulong inginoku tupusku kakal poin pasi alansan oku osonong